Adesso scende la zia Ma quanto ci mette a derivare? E' sempre irritato questa qua Mannaggia E' sempre irritato ma quanto ci mette? Ma è sempre irritato questa No Mannaggia Ah ecco è arrivata finalmente Che bello Che bello E' zia E' zia E' zia E' Prendimi in braccio Prendimi in braccio Si Si che bello Che bello Che bello Ti voglio bene Ti voglio bene